Дьэ, үтүө күндү көрөөччүлэрбит, аайа мүнүүтэ хойутаан. Эфирбит аҕалбытык көҥүллээн, бүгүн былаана нэдиэлэ күн Теперь Бөрөбүлгэ боруобаҕа биир үчүгэй тэрээһини былааннаатыбыт. Манна диэн эттэххэ, хас биирдиибитигэр олус туһалаах. Сыаната бэйэтэ киирии эрэ билиэттээх, бэйэтэ босхо. Онон сиэли тылы үөрэххэ Амдария Дуурайга быһааран биэриэ тугун ханныгын. Эрэ. Үтүө киэһэнэн. Бу өрөбүлгэ ахсынньы аҕыс күнүгэр ахсынньы аҕыс күнүгэр күнүс икки чаастан саҕалаан биһи бэйэбит подписчиктарбытын, клиеннарбытын, доҕотторбутун мунньаммыт көрсүһүү оҥоруохпутун баҕарабыт. Эдуардын биһи бииргэ үлэлээбиппит наһаа өр буолбатах. Бу хайысхаҕа Хаҥа диэн буолла дии, биир үлэлээх сравнительно хаҥа буолар буолла дии. Соторутааҕыта. Инньэ гынан бэйэбитин билсиһиннэриэхпитин баҕарабыт, үлэбит түмүктэрин көрүөхпүтүн баҕарабыт уонна саҥа дьоҥҥо уопсайынан ыйытыыларга хоруйдуохпутун баҕарабыт. Саха дьонобут бары инньэ гынан саха туттаҕына-хаптаҕына астынар дибит. Инньэ гынан сирэй көрсөн, кэпсэтэн-ипсэтэн, бу туох дьону хайдаҕый диэн билсибит ордук диэн өйдүүбүт. Уонна уопсайынан биһи өйдүүрбүтүнэн холобура ити дьону приемнурбутугар, ыраастыырбытыгар биһиги сүрүн сыалбыт-сорукпут бу киһи тииһэ ыалдьыбыт тииһин эмтиибит, атаҕа ыалдьыбыт атаҕын эмтиибит диэн буолбатах. Биһиги ити бу YouTube каналга кэпсиирбитинэн даҕаны уонна Телеграмҥа Күн диэн канал арыйбыппыт. Онон бу күн көрсүһүүтэ диэн буолар үһү. Күн тахсарын көрсүү буолбатах, бу күн канал көрсүһүүтэ. Уонна бэйэбит баҕа санаабыт инникитин бу маннык көрсүһүүлэр элбэхтэ буоллуннар диэн. Алтыһан, уһуйсан, бэйэ-бэйэбит биир хайысханан, биир өйдөөх-санаалаах дьоннор мунньустан салгыы сайдарбытыгар диэн. Манна буоллаҕына ити кэпсиир биһи бэйэбит олоҕу көрүүбүт, арыый чараас эйгэнэн кэлэр-барар буолан, ол хайысха билиҥҥин хас биирдии сахаҕа үрдээх актуальнай нууччалыы эттэххэ сөп. Сонун диэн буолбатах, биһиги олохпутун тирээн кэлбит кэммит оннук. Инньэ гынан хас биирдии саха арыллара, уһуктара үрдээх улахан суолталаах. Кэлэн бу биһиэхэ кыратык алтыспыт, эмтэммит дьоннор син биир ыйытыылара элбээбит буолуохтаах. Саҥа арыллан эрэр дьоннорго биллэн турар, биллибэт-көстүбэт баһаам буолар буоллаҕа дии. Бастатан туран диэхпитин баҕарабыт, эһэ соҕотохпотоххут диэн. Сүрдээх элбэх киһи биһиэхэ кэлбит дьонтон 80 бырыһыана аһаҕастар дии. Аҕам бырыһыана аһаҕастар бүтэй киһи диэн уһуоҕун кэриэтэ. Уонна ол бүтэй бүтэйбин дэммит дьоннор ол просто бэйэлэрэ итэҕэйбэттэр. Бэйэлэрин истэригэр, сүрэхтэригэр, куттарыгар итэҕэйбэттэр. Ону тоҕо бу биһи маннык дьону мунньабытый диэн буолбатах, биһи сахалар мунньабыт. Биһи бары биир омукпут, биир тыллаахпыт-өстөөхпүт, итэҕэллээхпит. Кэллэхтэринэ манна иһин биир биир ыйытыы наар турааччы итэҕэллээххин дуо диэн. Ону үгүс киһи ыйытар, ол туохха итэҕэйиэхтээхпиний диэн. Ону дьэ бу итэҕэл диэн тугуй, хайдаҕый диэн ити ити ыйытыы элбэх киһиэхэ турар. Уонна биһи көрөрбүтүнэн биһи омук быһыытынан инники кэскилбит баар буоларыгар биһиги уопсайынан дьон быһыытынан бу ийэ сиргэ тыыннааҕын турбутугар биһиги тылбыт наһаа улахан суолталаах. Саха тыла. Түҥ былыргы тыл буоларын быһыытынан бу тылынан элбэх үлэ үлэлэнэр. Бу тыл суолтата дьон бу сиргэ дойдуга олорор араас-араас омук дьоҥҥо бу саха тылын суолтата сүрдээх улахан диэн биһиги көрөн турабыт. Инньэ гынан кистэлэ суох миссиябыт омук быһыытынан миссиябыт холбонор кэмэ кэллэ. Онно онтубутугар бары үлэлэһиэх тустаахпыт. Онно мин тугу гыныахпыный онно игин диэн ыйытыылар баар буолаллар. Мин манан хайыыбыный, мин бу тугу, бу тугуй диэннэр соһуйаллар. Биһиги бу орто дойдуга учуутал дуу, быраас дуу эрэ буолаары кэлбэтэхпит, икки оҕону төрөтөөрү дьиэ тылаһаары кэлбэтэхпит. Биһи бу олоххо кут быһыытынан сайда кэлбиппит. Хас биирдии киһи бу олоҕор бэйэтэ туспа аналлаах, миссиялаах диэн ааттыыбыт. Ону таһынан омук эмиэ бэйэтэ туспа миссиялаах. Сыалай омук. Аһа, сыалай омук. Хас биирдии омук бэйэтэ оннук миссиялаах. Биһиэнэ бу холобура киэҥ куйаарбыт уопсайынан кини сайдыыта барыта цикличнэй. Ол иһин барыта бэйэ-бэйэтин хатылаан иһэр. Инньэ гынан биир киһи туспа аналлаах буолла, сыалай омук эмиэ аналлаах буолара саарбаҕа суох. Инньэ гынан бу холобура бэйэбит көрөн, өйдөөн турарбытынан дьоммутугар көмө наада. Ол көмөҕө биһи көмөбүт буолбатах, дьон бэйэтэ бэйэтигэр көмөтө. Онно сомоҕолоһуу, бэйэ курдук дьону дьэ кэлэн көрдөххүтүнэ соһуйуоххут хайдах курдук эһиги курдук дьоннор элбэхтэрин. Муна тэнэ сылдьар бу тугуй, тугу эрэ түһүүбүн быһыылаах, онтум акаас мин фантазиям буолуо игин диир дьоннор бааллар. Кэлэн ону алтыһыахайын, кэпсэтиэхэйин, ипсэтиэхэйин. Ыраас тааска ууруохайын уонна хас биирдии киһи итэҕэлэ, бэйэтигэр итэҕэлэ күһүрэрин турарыгар туһугар бу күн нөҥүө күн тула түмсүөхэйин диэн ыҥырабыт. Онон бастакы көрсүһүүбүт буолар. Бу көрсүһүүбүт буолар сирэ маҕан биир бөлөх хоһуйбуппар хайы интэриэһинэн бэһэргэ оҥорон эрэҕит дии диэннэр арай ыйыттылар сөп Вилюйский переулок. Аата биһи бу YouTube каналбытыгар ыала икки биэриини анаабыппыт дии. Олох уонна өлүү, өлүү уонна олох диэн. Бу бэйэ-бэйэлэрин кытта туох даҕаны били Туспа-туспа өйдөбүллэр буолбатахтар, биир ситим өйдөбүллэр. Олох уонна өлүү, өлүү уонна олох. Вилюйский переулок диэн онно просто ол аадырыһа оннук. Хааман тиийдэххэ киһи иһин спокойно хааман тиийэр дойдута. Лермонтова уонна Вилюйский переулок перекрестогыттан дии. Онно добуочча били киэҥ зал уонна ити билет сыаната диэн киириити арендабыт сыаната. Онон ити инник улахан залларга арыы удамыр сыаналаах миэстэ буолар. Киэҥ-куоҥ, салгыннаах буолуо диэммит уонна онно бэйэбит барыллааһыммытынан түбүнчэ киһи спокойно батар сирэ дии. Ону быылыы тахха өйдөөбөтүм миниигин. Ону көрөөччүтүттэн ыйытабын. Ол аата тухон устабын, мен онно тыын ылбытием. Онно тиэми биһи бэйэбитин кытта алтыһабыт. Биһиги Сандаарыйа Дуорай уонна Бырдыка Эдуард буоламмыт бэйэбит үлэбит туһунан сырдатыахпыт, кэпсиэхпит, биһи туох дьоннорбутуй, ханныктарбытый диэн. Онтон мин көрөөччү тугу туһанаммый? Көрөөччү, холобура, көрөллөр дьоннор. Биһиэхэ иһин биир оннук туораттан мээнэ интэриэһиргээн кэлбит дьоннор кэлбэттэр. Бу дьон бу туох дьонноро диэн ыйыталлар. Тугу эрэ кэпсииллэр, интэриэһинэй баҕайы игин дииллэр. Ону кэлэн утары олорон билсээри бастакыта. Атах тэпсэн олорон кэпсэтээри да. Атах тэпсэн олорон кэпсэтээри ыйытыыларбар хоруй ылаар. Онтон сорох дьоннор буоллаҕына хайаан даҕаны мин эмтэнэ бараммын ыарыһах буолбатахпын дииллэр. Мин кимнээх буолбатахпын, ыарыһах буолбатахпын гынан бу дьону кытта алтыһыахпын баҕарабын дииллэр. Онно эмиэ атах тэпсэн олорор кэпсэтэр туох куһаҕаннаах буолуой? Уонна хаһан диэн баран. Онтон өссө холобура маннык дьоннор бааллар. Оо дьэ интэриэһинэй баан кэпсииллэр эбит, баран ыраастатыы эбиппин дуу, эмтэтии эбиппин дуу, ол оннугар сороҕун өйдөөбөтүм диэн. Ол онно дьэ бу туоххутуй, тугу ыраастыгытый, хайдах буоларый диэн онно ол ыраастаммыт дьоннор да баар буолуохтара, биэҕэ кэлэн алтыспыт да дьоннор баар буолуохтара, саҥалар да баар буолуохтара. Ону кэлэн бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтиһиэхпит буоллаҕа дии. Эбии тугуй диэ, эбии буоллаҕына хомуһунан алгыс оҥоробут иннигэр, кэннигэр. Тоҕо этэрин хомуһу сүрдээҕин диэн сөбүлүүбүт, бу сөбүлүүр инструмеммыт. Оннуттан иччэлээх мустан бараммыт тоҕо дьоммутун алгыһыппыт. Аны бу биирдэрэ буолар доо, өрөбүл аайы буолар дуу? Оттон наһаа өрөбүл аайы буоларым буолбата буолуо, ол гынан баран ый көтүппэккэ оҥорбут киһи диэммит. Күннээх хаалыахайыҥа, мин да кэлбит олохпутугар. Дьоно бу бэйэ-бэйэбитин кытта билсибэт дьоннор биир көҥүстаан баран кэпсэтэбит, ипсэтэбит. Кэпсэтэбит, ипсэтэбит. Иһин биир бэйэбитин интэриэһиргэтэр темалар элбэхтэр. Биһиэхэ дьонобут. Быыһык кэмҥэ биир сомоҕо буоларбыт наадалаах. Атын ыйытыы хуох буолуох курдук. Эйиэхэ көрөөччүлэр баар буоллаҕына суруйуҥ. Суруйарга көҥүл биэрбит буолуохтаах. Ыйытыы баар буоллаҕына Сөп. Суруйан иһин билигин сотору кэминэн эфирбит түмүктэниэ. көрсүһүү хайдах суруттарабытый диэн ыйытыы туруон сөп диэбит да, бу видео анныгар биһиги ссылкатын ыытыахпыт, WhatsApp-ка бөлөх хомуйдубут. Кэлэр дьоннор онно киирэллэр. Ол кэлэр төлөбүрлэрин, түөтмөөхтөрүн дии мунньабыт. Ханна хайдах кэлэрбитин хайыырбытын рабочий вопростар буолаллар буоллаа дии. Онон WhatsApp-ка эмиэ түмсүү оҥоһуллан эрэр. Номнуо үйбэттэн тахха киһи киирдэ. Залбыт оттон төдөнчөнү спокойно батарар ини дии. Инньэ диэн былаанныбыт. Бэйэтин кытта хайдах таҥастаах-аптаах кэлэбитий бу неформальнай манна мунньах буолбатах. Чыппаччы дьуппалаах айын кэлэр наада туох эрэ бір күн буолар буоллаа дии. Кэлэн манна дьыбаанынан, олоппоһунан, сиринэн олорор кыах баар диэн өйдөөтүбүт. Бэҕэ толбохтоох ковриктаах кэлиэххитин сөп. Олоро сата диэн. Уонна Кэпсэтэ-кэпсэтэ били уу иһэ, чэй иһэ диэбит курдук ол иһин онно расчеттанан туом тыстырдаах кэлэрим, ухаар баар буолуоҕа. Таһахалыы-махалыы төгүрүччү олорон эрэммит чэй иһэбит кэпсэтиэхпит буолла. Чэй ол кэпсэтиигэ эрэ барабын да мин. Мин баҕар ыраастаныахпын баҕарарым буолуо, Көрдөрүөхпүн баҕарарым буолуо, ону көрбөккүн да. Холобура, бу көрсүһүү бэйэтин форматын ол кэнниттэн хаалан түһүн аайы көрдөрөрө иһитиннэрэрэ буолуо. Үксүн холобура маннык ылан көрөр буоллахха, маннык көрөбүт диэн түһэн кэпсиир көрдөрөр буолуохпут. Шакатын дьэ бараппыт да. Мин бири дьэ бараппыт. Тугунан хайдах үллэрбитин кэпсиэхпит. Онно онтон аача бу дьоҥҥо кэлэр эбитин диэн онтон сразу сурутуохпут буоллаҕа дии. Диагностика диэн киллэрбитим ону холобур курдук. Холобура диагностика хайдах барарын көрдөрүөхпүт. Биир-икки киһиэхэ. Ээ, тиийдэхпинэ босхо көрдөрүнэбин. Если повезет. Если повезет. Ол бастакы икки киһиэхэ испиэхэ киирдэхинэ, шанска киирдэхинэ да. Оннук. Так, онно өссө туох диэн турар этэй? Биһи бу каналга киирэн истэр дьоннор ыйытар ыйытыылара үксүн олоҕу көрүү кэҥээһинин туһунан биһи кэпсиибит сөп. Ол хайысханан иһин биир эмиэ ыйытыылар баар буолуохтара. Онно туохтаҕына киһи кистиирэ суох. Бэйэбит билэрбитин үлэстэр буолуохпут дии. Онно биһиги эппиппит ол истина последняя инстанция буолбатах. Саамай сүрүнэ диэн хас биирдии киһи бу хайысханан толкуйдаан бэйэтин кырдьыгын көрдүүр. Киһи барыта бэйэтин кырдьыгын көрдүүр. Ким эрэ эппитин диэн буолбатах. Бу кини инньэ диэбитэ, ол иһин оннук буолуохтаах диэн буолбатах. Бу киһи инньэ диэбитэ, хайдах эбитэ буоллар диэн. Акылы толкуйнаар оннук батта. Ону толкуйдаан көрөллөр. Уонна саамылаан, бэйэни иһиллээн көрөллөр. Оччотугар дьэ киһи бэйэтин кырдьыга таххар. Сөп. Итинник. Онно сөтүк этээри гыммыппыный. Онон WhatsApp бөлөххө киирии ссылката баар буолуоҕа. Онон киирэн чук гынан киирэн хаалан баран дьэ барабыт кэлэбит диэн онно расчеттанабыт. Ити эппиппитин курдук бэйэбит расчеппутунан бу маннык күннээһин, да, мустан олорон күннээһин сотору-сотору таһаатар ыйга биирдэ буолан баҕарабыт. Тоҕо диэтэргин дьон араллан истэҕинэ сүрдээх балысханнаахтык хайдар. Уонна ол сайдыыга бэйэ-бэйэҕэ сомоҕо, бэйэ-бэйэҕэ көмө элбэх наадалаах буолар. Биир-икки даҕаны тыл киһиэхэ бу маннык элбэх элбэх өйдөммөт атын араҥа арыллан эрэр кэмигэр киһиэхэ улахан суолталаах буолар уонна өйөбүл буолар. Биһиги бэйэбит оннугу ааспыт ааһа сылдьар дьоннор быһыытынан он бэккэ диэн өйдүүбүт уонна оннугу оҥоро сатыыбыт. Туох туһунан бу укхаҕа киллэр. Сөп, кэпсээммит уже бүтэн эрэрэ. Бу диэн эттэххэ, билигин аҕыс чаастан уһуйсахха каналга уһуйса барабыт Инньэ гынан запиһа баар буолуоҕа, киирэн көрөөрүҥ. Бүгүн биһиги кэпсээтибит өрөбүлгэ буолуохтаах көрсүһүүбүт туһунан. Туох көрсүһүүтэ буоларын, туохха анаммытын, хайдах кэлэргитин бараргытын сиһилии кэпсээтим дии санаатым. Тэрээһин туһунан. Тэрээһин туһунан. Оксана бу эфир тэрээһин туһунан. Сөп доҕоттор. Миигин Уйсаха каналга прямой эфиргэ бардыбыт. Уйсаха каналга киирбэтэҕим, онон амматаҕын. Онно киирэ булахана баҕаҕын биллэрэ. Ону туһанан Уйсаха канал, телеграм каналы кэсири булаха. Онно үгүс урукку биэриилэр бааллар. Киһи уһуйсар, бэйэтэ бэйэтигэр эрэ истэр, бэйэ манныгы манныгы эбитин бигэргэтии ылаҕын. Ону таһынан туох иннибитигэр күүтэрэй диэҥҥэ бүгүн киэһэ кэпсэтиэхпит. Дьаам үчүгэй онно. Онно уһуйса баҕарар эрэ дьоҥҥо эрэ тылы кэпсиибит. Онон Каналга киирэр баҕалаах дьон суруйаары. Дьэ, онон бу эфири түмүктүүбүт. Өрөбүлгэ буолбакка бу биэрии кэнниттэн бааргытын биллэрин. Ити эттилэр миэстэбэ хааччахтаах оҕус бастакы үбүгэ аҕалар. Үбүгэ аҕалла онно залбыт олус тулур буолааллаҕына туран эрэ дьарыктамаах буолаахпыт. Олоруу иһин эрэ буолаа. Ол иһин Ыҥырабыт, ким эрдэ ыһырыттарбыт киирии билиэтин эрэ төлүүгүт уонна утахтаах, бэйэҥ аһыырастаах кыракый ыһыктаах кэллэххинэ уонна үс-түөрт чаас ыбылы олорон эрэ кэпсэтэн, көрсөн, билсэн-көрсөн тарҕайыахпыт этэ диэн өрөбүл күнү үтүөтүк атаарар туһунан диэн. Бары ыалларбыт, дьиэҕитин кытта, дьоҥҥутун кытта өрөбүлгэ үчүгэй баайдык утуйан туран баран Илдьэ кэлээриҥ, доҕотторгутун, кэргэттэргитин илдьэ кэлээриҥ. Ким баҕалааҕы барыларыгар. Бүттүбүт? Бүтэбит. Фидо Гасихаллы. Илэйэ.